Салам шәымоуп Тҟәарчалынтәи Ларисеи Мадонеи Заира сҟынтә. Шәышԥаҟоу зегьы? Ахәыҷқәа шԥаҟоу? Илашка лассы-лассы ахьҭа лылалоит ҳәа шәыҩуеит, аҳақьымцәа дрышәмырбаӡои? Иҳауеит есқьынгьы шәышәҟәқәа. Усгьы аамҭа мыжда ҳзыҟалеит, шәҟәыла даҳзымеицәажәауа, ҳзеибамбуа. Ҳгәы каҳмыжьлап, ԥхьаҟа бзиа ҳазхәыцлап. Амала уахь иҟоу еиҳа шәеиӷьуп арахь иҟоу ҳаасҭа, арахь акгьы ҳмыхьыргьы, агәыҭҟьа ҳагеит. Мадрик игәамбзиара усгьы ижәдыруеит. Алҵшәак ҟалар, Красный Крест зегь ҳаманы ҳалҵуеит. Егьырҭ иаауа шәарҭоуп, рҳәоит, ицәгьоуп агәаӷьра аҭалара. Ашәҟәқәа шәыҩла, шәхабарк анҳаҳауа иаҳа ҳгәы ҭынчуп. Ахәыҷқәа игәныргоит ашықәс ахьырцәыӡыз. Иалҵны ицаз зегьы аҵара рҵоит, иахыргоит акласс, ҳара ара ҳабжьахеит, рҳәоит. Иаҳарак Илона игәнылгоит. Ибдыруа аӡәы слыцҵаны сышьҭы ҳәа дсыҳәоит. Абас ажәа мыцхә шәасыршьит. Абзиараз. Заира, маи 20, 1993 шықәса.